Ada di jalur 2 dari arah barat akan melintas kereta api langsung. Jalur 2 dari arah barat akan melintas kereta api langsung. Ada di jalur 2 dari arah barat melintas kereta api langsung. Dan kami informasikan kembali untuk teman-teman tujuan akhir stasiun Bekasi. Dan teman-teman tujuan akhir stasiun AC. Selanjutnya kita berangkat dari stasiun AC. Ada di jalur 1, ada di jalur 2, jalur dari arah barat melintas kereta api langsung. Tujuan Bekasi rangkaian masuk stasiun Karet. Tujuan Cikarang berangkat di stasiun Tanah Abang. Tujuan Kampung Pandan rangkaian stasiun Karet. Kami informasikan tujuan Cikarang rangkaian berangkat Sudirman. Tujuan Bekasi rangkaian masuk stasiun Karet.
Kami informasikan tujuan Kampung Pandan, rangkaian masuk Kaget. Tujuan Bekasi, rangkaian masuk Sudirman Baru. Kami informasikan tujuan Kampung Pandan, tujuan Kampung Pandan, rangkaian berangkat Kaget. Tujuan Bekasi, rangkaian berangkat Sudirman. Selamat datang di Stasiun Matraman. Kami informasikan tujuan Bekasi, rangkaian tersedia di Stasiun Manggarai. Tujuan Cikarang, masuk Stasiun Sudirman Baru.